Loite ho, nabonchauvin welcome back again. Tunia hi thilha thusim gimnei tah khat ihin sei diu ahi. Hiche hin sei masang u chun loite ho, description a hin channel athah khat a link kahin koi in, lungset tah in ana veu hitin, chule support bol dan subscribe ana bolpeh cheh dingin kahin tem kit uve. Tun seitam talouvin athusim chu hin pan tau hite. A film hung kipat pat chun hotel nomtah khat, Amber Hotel kiti chu ahung kivetsah in ahi. Hiche hotel a chun numei khat hin na atongin, hiche nikho chu ama dinga apat nikho ahi. Hitichun ama jong chu anervous lheh jengin agalut tan ahile, hiche hotel neinu toh chun ahung kimuto tai. Hiche hotel neinu chu Sukmiti akitin ahi. Hiche hotel neinu chun khatnu koma chun, "Che inlang second floor khu gasutheng in nang hin, ahinlah third floor a khun gache hih beh in," tin aseiyin ahi. Ajeh chu third floor khu alui ahitan, renovation kibol laitah ahi, repair kibol laitah ahi, nache theilou ding tin ave ve le chun agih gih jengin ahi. Ipi dinga chu third floor a chu achesah nomlou ham ti chu injo lang teng le ihin hetdoh diu ahi. Hitichun khatnu jong chun henge tin second floor sutheng dinga chun agache tan ahi. Hitia second floor asuhtheng jing lai pettah chun third floor a kon chun mi kagin khat hi ahin cha tan ahi. Hotel neinu in che tahih in tia asei chu hepha talouvin ama jong chu mi akah jeh chun ipi khat toh um tam tin lungdong tah in agakal tou tan ahi. Hitichun kot ho chu agahong tan ahile room ho chu alui thei lheh jenge. Ahinlah mi kagin ajah jeh chun ama jong chu agache, agache chen aganai phei phei jeng tai. Hitichun room sung ho corridor ho jong chu akimnei lheh jengin light aphe lap lap jengin ahi. Chuin mi kagin a room pen chu agache tan ahile a room number chu aumpon ahi. Ama jong koi lom lom hite ding ham tin kot chu agahong tan ahile room sunga chun mi akangset na kivon, avou jong kangset, chule asam jong kangset khat hi ana kap kap jengin chule ama ahin mu phat chun akang chu atang chot tan ahi. Chuin akah hung hai hai chun ahung kihei in khatnu chu aven, imadang seilouvin 3 days midnight tin ahin seiyin ahi. Ni thum ni a jan kem ti ding dan hitan tin, hiche seh seh bou chu ahin seiyin ahi. Chuin hiche natongnu jong chu akija behseh in hilai mun chu ahin dalha tan ahi. Ni thum ni a jan khangna chu ipi ham ti chu ihin hetdoh ahitai. Hitichun ani thum ni hin hiche nu chun achanu koma chun thilsoh umchan jouse chu asei tan ahi. Hiche nu chun achanu koma chun, hiche a pat chun vangphatna himhim aumpoi. Mengcha jong athi in, inkomte jong athi in, hitichun koi koi jong athi in, vangphatna kitoh poi tin asei tan ahi. Achanu chun anu koma chun, ahilou lou ngoh ngaipoi, hicheho jouse chu asoh ding mong ahi, hiche chu ahipoi tin aseiyin ahi. Ijemtia nakicha na hile, nanei mut kon le phatecha in kitao nang hin tin aseipeh tan ahi. Hitichun hiche nupinu jong chu a imut konin ponkang ataona ji ho chu akivonin ahung tao pan tan ahi. Chupettah chun mi husa jong chu ahin ja in, chutah le anung langa kon chun, aina a kon chun hiche thilhapinu jong chu kangset sunin akivonin ahung doh in ahi. Ahinlah hiche nupinu chun vet ding atipoi, hitichun taona chu amang thim beh in ahi. Ajo jona imacha vang chu ati tapoi. Hitichun jan khangkim 12 ahung hi chun, van akithingin agimnei lheh jengin hiche pettah chun, hiche thilha kangnu jong chu, hiche nupinu room a chun agachen, hiche nu chu athat tan ahi. Atha dan jong chu avun jouse chu alipdoh soh keiyin khatnu chu athi paipai tai. Hitia husa chu achanun jong ajah phat chun anu room jong chu adel jel tan ahile, midang amu tapon anu chu tol a chun avun kilipsan ana um tan, ana thi tan ahi. Ama jong atija behseh in athuti kaka jeng tan ahi. Hitichun asin ahung kikhel paipai in ni thum jou chu ahung kivetsah tan ahi. Kar a chun numei ni chu ahung kilhon lhon in ahi. Amani chu a u alennu chu Raina kitin, aneonu chu Faye kiti. Amani chu apa thi phat na hi, hitia chu apite umna langa hi hung lhon ahi. Chule apinu chu koima dang ahipon Amber Hotel neinu chu ahi. Sukmiti kitinu chu ahi. Adihtah dinga chu hiche Amber Hotel chu apa chu ana hi. Apa potdoh phat na chu api le pu in ana vetsui ahi. Hijeh a chu apa thi phat na chu hiche lai muna chu hung kile lhon ahi. Hitichun hotel chu agalhung lhon tan ahile, api le apu jong chun kipah tah in ana lim lhon in ahi. Chuin api chun a unu Raina koma chun, tunia pat na hiche hotel hi nangin navetsui ding ahitan, napa thil ho hi phaten ven lang mangchan tin apa thil ho chu apen ahi. Hitichun anilhah in apinu chun atute ni koma chun, hiche hotel sunga hin nadeidei hun a navah thei ahi, ahinlah third floor a khun che hun hih in, renovation akisem phat laitah ahin, tua hi natong ho potdoh laitah ahin, valut hun hih in tin asei tan ahi. Hitichun ajingin Raina chun anaonu chu apuiyin school khat a chun admission agabolpeh in ahi. Hiche school a chun Raina a ex pa toh chun ahung kimuto in ahi. Hitichun amani jong chu ahung kihou lhonin hichepa chun mithi chungchanga chu investigate bol a hung kahi tin aseiyin ahi. Chule hiche mithi chu koima dang ahipon, hiche hotel, Amber Hotel a natong numei khat thina chungchang chu ahi. Chule hotel a hung kache nalai ding tin aseitan ahile, khatnu jong chu Raina jong chu alung adong lheh jengin, ajeh chu hiche Amber Hotel chu ama hotel chu ana hin ahi. Hichepa chu amin chu Ardo ahi, ama jong hi reporter khat ahi. Hitichun Raina chun Ardo chu ahin puiyin hotel lang chun ahung lhun tan ahi. Hitichun Ardo chun tehsepi chu adong tan ahi. Hiche laiya natongnu chu hilai muna hi na ni ijat atoh man ham tin aseitan ahi. Tehsepi nu jong chun, ni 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 thum kal jong atoh man poi, chua pat chun ipi ti ham kahepoi tin aseitai. Chuin Ardo jong chu hiche lai muna chu umden ding, chule evidence ho hol lele ding chu angaito tai. Alangkhat a, Raina in jong api le apu koma chu alunghangin, ipi dinga hiche ho hi nasei lou ham, ipi dinga na-im ham tin aseitan ahile, api le apu chun, napa thi jou tiltil ahi jeh a chu imacha kaseipeh nom lhon lou nahi tin asei lhonin ahi. Hitichun jan hung hitan, Faye jong chu ataovin, atao chaichai chun aunu koma chun, nang jong phatecha in Pathen koma tao jing nang hin tin aseiyin ahi. Raina jong jan chun kihuilha toh kopin balcony langa chun apotdoh in cha chu aga don le tan ahile, hotel langa third floor khatna room khatna light kivah chu ahin mu tan ahi. Raina jong alung adong lheh jengin koi mong mong um hia, chule third floor a chu koima umlou ding dol ta hia, koi um hia light avah ham tin alung akham lheh jengin hitichun third floor lang chu ahin jon tan ahi. Hitichun third floor alhun lhun chun kot chu ahongdoh jou kit tapon, ahinlah namphu chun ahongdoh nana in ahi. Asung langa mi kah gin chu ajah phat chun ama alung adong lheh jengin chule akoma chun light ho chu aphe lah lah jengin ama atija lheh jenge. Hitichun ama aga nai phei phei tan ahile, room number umna lou pen a chun mi khat akah chu ahin hedoh tan ahi. Chuin ama jong aga chen kot chu aga hong tan ahile, asung langa chun hiche thilhanu chu akangsen in akivon kit in asam jong chule avun ho angouset jengin abangset jengin, hiche nu chun Raina koma chun 3 nights midnight tin ahin seipeh kit tan ahi. Raina jong chu atija behseh in hiche lai mun chu ahin dalha tan ahi. Ahinlah alungthim a chun jan thum le ajan khangna chu ipi hite dem tin agel gel jeng tan ahi. Ajing jingkah in ama jong anaonu chu thah dingin gari a chun aga lut tan ahile, a window a chun 1 kiti thisan a kisun chu amu tan ahi. Ama chu alung adong lheh jengin athah vet kit in hoitah in aven ahile amang pai pai kit e. Tichun ipi vetsah ham ati ahile, ani khatna ahitai ti chu ahin vetsah ahi. Raina jong chu alungkham behseh in apinu koma chun aga chen asei tan ahi. Ni thum le ajan khangna ipi kiseina ham tin asei tan ahi. Apinu jong chun ipi ti ham, ipi dia chu neidoh ham tin asei tan ahile, ama jong aseiyin, janlhah chun a third floor na chun koima umpoi nati vangin mi khat aumin light akivah in ahi. Hichepa chun kong kaga vet le, hiche nu chu akap kap jengin, ahinlah a room kaga lut ahile, hiche chu ahin sei e tin asei tan ahi. Apinu jong chun najou jouse hin third floor a chu koima umpoi tin asei in ahi. Ahinlah Raina chun kajou jou kasei poi e, a room number jong umpoi, kaga lut na ahile akangin ahin, tehsepi chu tijat jat um jengin thilha toh kilouvin, hiche chu ahin seiyin katija behseh jenge atin asei tan ahi. Apinu chun ahet vang chun Raina kom chun akihet mosah in ahi. Ahinlah apinu chu guhthim in alung akham lheh jeng tai. Raina apotdoh jou jou chun api le apu jong chu akimuto lhonin, apu chun ajinu koma chun, hiche lai hotel a hi police ho hung ding, investigate ahung bol diu ahi tin asei tan ahi. Tehsepi chun ipi dinga police ho hung dem tin adong tan ahi. Tehsepu chun hiche laiya hotel a hung tongnu, athinu, achanu chun, anu chun mi jouse naseipeh soh kei hin tin, hichea chu police ho hi hiche lai muna hung ding, ahung khol diu ahi tin asei tan ahi. Sukniti chun ajipa koma chun, hiche chu thuchom hitale, kalungkhamna hi adang ahipoi. Itunu u Raina in jong janlhah chun kot aga hongin, third floor a chun aga chen ahi. Hijeh a hi kalung akham lheh jeng tai tin asei tan ahi. Police ho ahung phat chun hiche lai muna thilsoh jouse chu mi jousen ahetan ahi. Chuphat chun guest ho chu check out abol uvin apotdoh soso tauve. Hiche pettah chun Raina jong chu ahungin guest ho chu tamtah apotdoh chu amu chu alung adong lheh jengin staff ho chu adong tan ahile, staff nu chun hiche lai muna thilsoh haunted ahi tiuvin adalha tauve tin asei tan ahi. Hiche pettah chun room number 13 a kon chun telephone ahungin ahi. Chuphat chun Raina jong aga pick in ahile, room number 13 a towel khat kangaicha e tin ahin sei tan ahi. Chuin Raina in jong towel chu ala in room number 13 a gathah dinga chun aga kaltou tai. Hitia kot akiu kiu vang chun koiman ahin donbut pon, ajo jo a numei khat in Hung lut in lang towel chu kalupna chun koi in lang hin kakisil e tin asei tan ahi. Chuphat chun Raina in jong kot chu ahong in a towel chu lupna chun hoitah in akoipeh tan ahi. Chuin hiche lai room chu ahin dalhah kon cha chun bathroom a kon chun mi kah gin chu ahin ja tan ahi. Hitia numei khat lainat tah a kah chu ama lung adong lheh jengin ipi thu hitam tin adoh doh vang chun ahin donbut pon ahi. Chuin ama jong bathroom chu aga hong tan ahile bathroom sunga chun koima ana um pon ahi. Hiche pettah chun telephone chu ahung ging in ahile Raina jong chu achom mang deh chet in ahi. Chuphat chun aga pick tan ahile telephone a chun numei khat in room a jong ka um lou, chutah le bathroom a jong ka um lou, hoilai ka um ding tam tin ahin sei tan ahi. Ama jong chu akicha behseh in phone chu gangsel in athat kit in chule ama jong reception ho chu acall tan ahi. Raina in jong receptionist ho koma chun room number 13 hi koin akilah ham tin adong tan ahile, khat ho chun room number 13 chu koiman akilah poi, a-ong ahi tin ahin sei tan ahi. Hiche pettah chun parda nunga kon chun mi khat hi avah lele chu amu tan ahi. Chuin hichenu chu carpet noiya chun ahung kithol kit in aboh hen hun jengin ahi. Chuphat chun Raina in jong carpet chu aga hong doh tan ahile koima dang ahipon hiche thilha kangnu chu ana hitan ahi. Ama lang chu ahin del jel jengin ama jong gangsel in carpet chu akhup kit in ajam kigon ahi. Ahinlah hiche thilhapi chun lupna ho chu ahin damkang in ama chu tha ding mat ding ago tan ahi. Chuphat chun Raina jong chu apeng jengin kot chu ahong in gangsel in ahung jamdoh tan ahile apam nunga chun reporter pa toh chun ahung kisutoh chet in ahi. Ardo chun Raina koma ipi ti ham tin adong tan ahile khatnu chun athilto jouse chu asei tan ahi. Chuphat chun Ardo jong chu room a chun olchan aga lut tan, aga ve tan ahile imacha atipon carpet ho chu hoitah in akipha in lupna ho chu akitoh sel jengin imacha atipon ahi. Hitichun amani jong chu alung adong lheh jeng lhon tai. Chule hiche thu hi mi jousen ahet phat chun staff ho jong chun hiche lai hotel chu adalha gam tauvin ahi. Chuphat chun Raina in jong api le apu koma chun ipi mong mong thuguh um ham neiseipeh un tam tin asei tan ahi. Hitichun api le apu chun Raina toh reporter pa koma chun thil jouse chu ahin sei lhon tai. Kum 6 masanga chu Raina apa chun api le apu hi genthei tah a um lai pettah chu ana call lhon a, ana phone a, hiche lai muna hotel kacho tai, hung lhun nang hin tin ana kouvin ahi. Chujeh a chu api le apu jong chu hung kigo lhon a, hiche hotel a hi hung lhon ahi. Hitichun hotel ho jouse chu repair abol tauvin ahi. Chule third floor a chun light chu repair abol nauva chun light sempa chun light chu itia sem vang chun light chu aphe lap lap jengin ahi. Chule room khat a mi kah gin chu ama jong ahin jah phat chun aga chen aga ven ahile, hiche room a chun koima dang ahipon nasei sei nu, hiche thilhapi chu akangsen a kivon in avo jong ngouset ahin, ama chu ahin mu kit in ahi. Hiche thilhapi chun hiche natongpa koma chun ni thum le ajan khang na tin ahin seipeh in ahi. Hiche ni ni jouva chun, ni ni jouva kipat chun hichepa jong chu ajat jat in hung um in, acham cham in bang chu atat le atat le le jengin, ani thum ajan khang ni chun ama jong chu athi pai pai in, chule athi dan jong chu hiche thilhapi chun avun jouse alipdoh a, melse tah a atha ahi. Hiche 3 Days toh Midnight kiti pen chu ipi ham ti ahile, hiche tehsepi in ahin seipeh sun sun chu, ni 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 thum ho chu hitia chu angol tabang a um jeng jiuva, ni thum ni jan 12 teng le chun thi teitei jiu, thilhapi chun atha teitei jiu ahi. Hiche natong a agoi pa jong chu jan 12 ahi hi a, hitia chu aluchang chu atah tah a, bang a ajo jo na alu chu akitah lhah a, alu toh atahsa chu kikhen kit ahi. Hitia chu ama le ama chu ana kithat ahi. Hiche jouva kipat chun amahon jong ahet phat u chun thempu ti ding tan tin thilha nodoh ho chu ana kouvin ahi. Ahinla hichepa chun anodoh jou pon ahi. Hichepa chun aseina chun hiche room hi thilhanu hi aumna, til a pat a aumna ahitan, akinodoh jou poi. Ahinla bolthei pen vang chu mi athi be nalou dinga chu hiche lai room hi phatecha kot nakam diu, chule hiche lai floor mong mong hi naman lou diu ahitai tin asei in ahi. Hijeh a chu amahon jong hiche lai room ho chu abon chikei a man louva hitia chu akoi uva, third floor kiti mong mong chu kot akam chah kheh uva aman talou ahitai. Ajeh chu hiche thilhapi chun midang chu amu atha tha ahipon, ama room a gathi cha cha bou chu atha ji ahi. Hiche jeh a chu hiche a kipat na chu tehsepi le tehsepu chun natong ho hita ta, chule koi hita ta, third floor a chu che lou dinga chu mi athulhah ji un ahi. Ahinla film kipat pat na hiche natong nu na ana che khah phat na chu aban ban a hung pai pai kit ahi. Hitia api le apu in thu jouse aseipeh phat chun amani jong chu alungkham lheh jengin ahi. Chule Raina lungkham na dehchat jong chu phat khat teng le anaonu jong hi hung che khante ti chu akicha lheh jeng kit ahi. Alangkhat a school a chun anaonu Faye kiti nu jong chu ojapi chun room khat a thil la ding chun asol tan ahi. Ama chun room a chun aga che tan ahinla, amin chu ahung kikou kou jengin ama alung adong lheh jenge. Hiti chun room sunga statue khat jong chu ahung chat in pencil chu ahin la in, Faye chu ahin del lele jeng tan ahi. Chule hiche thilha nu naseina chun, ken kathoh banga nahung nathoh thotho ding ahi tin, iti banga naham nahet lou ahi tin, tha ding mat ding ago tan ahi. Faye jong chu apeng jengin hiti chun jam thei theina chun ajam lele in, kot chu ahon got vang chun kot jong chu kikamcha hih kit in, ahinla vangphatpi in ana ana kihon doh in pamlang chun ahung pengdoh jeng tan ahi. Hitia apen gin chu mi jousen aja tan ahi. Chuphat chun ahung lhaidoh soso uvin, a-ojapi chun Faye koma chun ipi ti ham tin adong tan ahile aman jong hiche room sunga thilha amin chutale kamin jong ahung kikouvin, chule statue jong achat in tha ding mat ding eitia, chua chu kahung jamdoh ahi tin asei tan ahi. Hiti chun amaho jong room sung chu aga ve tauvin ahile, thil jouse chu aum bang bangin aum kit in imacha atipon ahi. Chule statue jong chu ahongdoh tauvin ahile, achat kit pon hiti chun ana um thim be kit in imacha atipon ahi. Raina jong chu anaonu umchan chu ahin seipeh tauvin, chuphat chun ama jong aga puiyin, alhun lhun chun anaonu koma chun thudang dong talouvin, hiche hotel a third floor a room a chun naga che ham tin asei tan ahi. Anaonu in jong aunu koma chun, henge heo kaga che e, mi kagin kaja in kong kalung adong behseh in, koima mong hidam a katin kaga che chen ahi. Ahinla kot chu kaga hon le, asunga chun thilha tobang bang mi akangsen a kivon khat tehse khat aumin, hichenu chun eihin ve in, imadang jong aseipon, three nights and midnight ti sese chu aseiyin, chua chu kong katija behseh a kahung jamdoh kit ahitai tin asei tan ahi. Hiche jou jou chun Raina toh Ardo jong chu thempupa koma chun aga che kit lhon tan ahi. Hiti chun thil umchan jouse chu asei tan ahile, thempupa jong chun ana he kit tan, chuphat chun thempupa chun, chulai a thilha kangnu chun adang imacha ahipon, alhahlel khat um hinte, ahilouva le phem khat aselgu khat um a, leiset chung hi adalhah theilou, hilai mun hi adalhah theilou khat um ahi. Ahinla hicheho jouse hetna dinga chu, hiche thilhanu chu koi ham, amin ipi ham ti chu het ngai ahi. Hichu akihet tengle ama toh kihou thei ding, hichea kona chu alampi aban ban a hung um thei ding tin asei tan ahi. Hiti chun Raina chun hiche thilhanu chu amin hetdohna dinga chun ahung boi pan tauvin, chule apa in thil adalhah jouse, novels ho, alekha jih ho jouse chu aboncha in ave tauvin, thilhanu min chu hetdoh ding angaito tauvin ahi. Ahinla, alekha sot ho avet vang chun imacha himhim amudoh pouve. Hitia imacha amudoh theilou phat na chun Raina chu alungkham lheh jengin ahi. Chule balcony a chun aga potdoh kit tan ahile, third floor a light va chu ahin mu kit tai. Chuphat chun Raina in jong hiche lai mun a hin ama kom mama kiche henlang la thil khat beh vang kimu nante ti chu ahin tahsan tan, achanga chun aga chen, room sung chu aga lut got pettah chun, pasalpa tah chun chapangnu, anaonu chun ahung kham lhon in ahi. Chuin Raina chun khat teni koma chun, imacha ibol louva ahile kithi thotho ding ahi, ni thum ni ajan khang nile kithi thotho ding ahi. Sanga chu thil khat beh ibol a, ikisochat thei jongle phalou ham tin asei tan ahi. Chuphat chun ahung kihou tauvin, alutsa jing Raina toh anaonu chu lut dingin ahung kihouvin, chule pasalpa chun pamlanga anga dingin akihou tauvin ahi. Hiti chun Raina toh anaonu jong chu thilha kangnu a room a chun aga lut lhon tan ahi. Raina toh anaonu chu ana lut khasa ahi jeh chun alut hun hun chun thilhapi chu aumpon ahi. Hiti chun amani jong candle ho chu ahin de lhonin, thil chu a clue khat chu ahol lhon tan, lekha kikoi ho chutah le bang ho chu ave lele lhonin, amin umdohna ding chu ahol lele lhon tan ahi. Hiti chun amani ucha jong chu ahung kihom khen lhonin, anaonu chu bathroom a chun aga holin, chutah le aunu chun lupna noi chu aga ve tan ahile, lupna noi a chun tiles akeh khat aumin, aga phongdoh tan ahile, lekha hal khat amun ahi. Chule hiche lekha hal a chun Angel akisun in ahi. Chuphat chun aunu chun hichu ahin kipoh paipai e. Chuin ama jong anaonu umna lang chun ahung tan ahile, anaonu chu anaonu ahin tapon thilha ana lut tan ahi. Chule banga chun alu ana tat tat jeng tan ahi. Ahung kihei le amit asan hen hun jengin thilhapi chu ahi tan ahi. Hiti chun anaonu chun alu ho chu ahin bot keh in, chutah le asam ho chu ahuidoh tan ahile, atuhkhuh langa chun alu aumin ahi. Hiti chun Raina in jong anaonu chu mi hi, mi leso tete ding atin, hiti chun akitelpin ahi. Ahinla anaonu chun aunu chu that tete ding atin ahi. Chuin anaonu jong chu banga chun ahung kal lele jengin tijat aum lheh jengin ahi. Hitia kidel hun husa chu ajah jah phat chun pam langa chun pasalpa chu ahung lhailut jel in, hiti chun thilhanu chu ahung kidelpi lhon tan ahi. Ahinla ama ahung lut phat chun thilhapi chun anaonu chu adalhah in ama bang bangin hung um kit in, asei ngai ngai chu pasalpa koma chun asei in, three nights and midnight ti chu ahin sei in ahi. Chun anaonu Faye jong chu kho ahin hetan, ama bang bang chu ahung hitan ahi. Chuphat chun athum uvin hilai kon chun ahung potdoh paipai tauve. Hitichun ahung potdoh tauvin ahile, baro hichan in, anaonu toh, Raina toh anaonu dinga chu ani ni channa ahitan, ahinlah pasalpa dinga chu ani khat kipatna ahitan ahi. Raina room a chun aina a chun thisan in tu akisun kit in ahi. Raina chun Ardo koma chun, hiche lai room khu kapa in hiche nu khu ana peh hiteitei te, chujeh a khu um denden hinte atin ahi. Chule alupna noiya chun lekha khat kamu e tin ajipa ahi, Ardo chu avetsah in ahi. Chule hiche pettah chun api le apu jong chu ahung lhailut paipai in, lekha hal tamtah lupna noiya ahin chomkhom ho chu ahin la lhon in ahi. Hiche lekha hal chu min ana bol kei a, lupna noi hoa hi tiles noiya ana sel u ahi. Hitichun room jousea ahin mu jouse u chu asuto tauvin ahile, letter khat alhingset in ahi. Asuhto chaichai u chun hiche letter a kon chun Jasmine kiti numei min khat chu ahin mudoh uvin ahi. Chuin amahon jong thilha nu min chu agingcha tauve. Amahon jong letter chu asim tauvin ahile, hiche chalei lah a chun Raina apa toh chun a first time a kana kimuto u ahi ti chu akisei in ahi. Chule hiche jouva kipat chun, hiche lai gamlah jouva kipat chun Raina apa toh chun kipah tah in kana umkhom u ahi tin jong akisei kit in ahi. Hiche letter a kon chun amahon jong amo matdoh pouvin ahi. Ajeh chu amin kikoi ho chu min lhem ahi jeh chun amandoh thei pouvin ahi. Chuphat chun amahon jong ipi ipi le hiche chalei lah, pahcha lei lah chun kakiche henlang le a clue khat beh um ding atin, hitichun Raina toh Ardo jong chu hilai mun a chun agache lhon tan ahi. Hitichun Raina te jong chu agache lhon tan ahile, chalei lah chun pahcha kang ho jong chu apa in hiche thilha nu ana muna ho jong chu amu lhon tan ahi. Hiche letter a kisei bang bang chun agache veve lhon tan ahile, vadung panga chun mi khat boat a chun ahung kitol in ahi. Chuin amani jong adongin, hiche pahcha kang ho hi hoilai a kona ham tin adong lhon tan ahi. Ajeh chu letter a kisut dungjuiya chu hiche Jasmine kiti thilha nu hi hiche pahcha kang ho hungdohna kona chu, hiche lai kona chu ama chu hungdoh hi dinga chu ginchat ahi. Chuin kongtol pa chun, hiche lai pahcha ho chu keiho khoa kona ahi. Chule keiho kho jong chu hiche ho pahcha atam jeh chun White Flower Village kitin jong akisei e tin asei tan ahi. Chuphat chun amani jong chu kipah lheh jeng lhonin, chuphat chun kongtol pa koma chun, lungset tah in neikithopi lhonin lang, nakho uva haosa te in a chun neipui teitei lhonin tin asei tan ahi. Hitichun kongtol pa jong chu ahung nomin, hitichun akho langa chun apui tan ahi. Hello, loite ho, aban part hi ihin continue kit diu ahin, hijeh chun aban kinem in ana ngah jing u hitin, nabonchauvin aban video a kimu kit kah diuvin ana damsel cheh tauvin.